W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Panie Boże nasz, Ty jesteś jedynym Królem, najświętszym i wszechwładnym wszystkich narodów. Modlimy się do Ciebie, o boski Królu, byś nam raczył dać miłosierdzie, pokój, sprawiedliwość oraz wszelkie dobro. Ochraniaj nas, Panie nasz i Królu, nasze rodziny i ziemię rodzinną. Prosimy Cię, Boże, najwierniejszy, strzeż nas, chroń przed wrogami i oszczędź w czasie Twojego sprawiedliwego sądu. Przebacz nam, Wszechmogący Królu, grzechy popełnione przeciwko Tobie. Jezu, Ty jesteś Królem Miłosierdzia. Zasługujemy na Twój słuszny sąd. Zmiłuj się nad nami i przebacz nam, Panie. Ufamy Twemu wielkiemu miłosierdziu. O Królu, o olśniewającym blasku, kłaniamy się Tobie i modlimy się, by nastało Twoje panowanie i by Twoje królestwo zostało uznane tu, na ziemi. Amen.